Asimvusele emalangeni lamahle. Thina enkundleni yakithi yakaLobamba kude lesingakhala ngako kumhlonishwa wethu wakaMasilela. Usendela konke Masilela, intuthuko isembili. Noma ngabe siya enkundleni konke siyasitakala bogogo nabomkhulu noma ngabe kusuka kwashoda ngani kude labangakutholi eh nanyalo sikhuluma nje thina sinebhizinisi ye-chicken dust nyalo sifandwe nguye umhlonishwa ngelikhikhi lakhe. Oh kule chicken dust. Yes. Oh. Yes, mfasi wami. And lokunye lesikucelako siyacela ukuthi letinye tinkundla ngasibangakopha kulowa kithi wala nkundleni yakithi yakalobamba kulowa kaMasilela. Sikhuluma nje lanyalo etimakethe ngale bogogo bethu nabomkhulu bethu ngale timakethe. Eh uhlababita uMasilela ababute kusikhona labashodana abashoda ngako itimakethe aphindze abasita bentele konke nebantfu bethu noma ngabe kuthiwa seshoda ngaleto school fees uyatikhandla wamasilela eh, asilokwanyane asihlangabethe kuloko lesishoda ngako sabathi ngiloko lengingakuveta nje kulobuholi bakithi angazi futhi inkosi ingamgcina lwakithi sifisa ngathi angahlala abe khona lwavungazi umntwana Siyabonga. Siyabonga nkosi. Eh, Msakade umfana wakangomane isibongo. Ngisebenzela khona la kwaLobamba chicken dust la. Eh nasifika endzabeni yentuthuko cha Lobamba siyambona uyathuthuka kancane kancane. Leside nje umgwaqo la. Eh siyabonga ukungena kwa-MP lo musha baba uMasilela la uzamile uku-action indaba yomgwaqo. Connectile nje esikoleni kaLobamba bekulidzaka lapho. Eh kuya ko-St Mary's kuya indawo yaseNkanini awusuhamba edolobheni siyabonga kakhulu u-MP wethu kulelo hlangothi.